hardware. Pakai alat ini, orang yang tadi siang bohongin lu, gua tembak bisa jadi kayak bayi. Wah, keren banget tuh, Cang. Iya, cakep banget. Yuk, sekarang kita cari. Ayo, ayo. Oh, Gentong, stop. Apa, Cang? Kenapa lu? Kacau, Cang. Serem. Ada perampok badut di sana. Hah? Dia nongol lagi? Iya, sekarang dia punya alat yang bisa ngeluarin jaring. Hah? Kagak salah lagi. Lega juga. Untung gua temuin lo. Kalau kagak bisa mati nyesek semuanya. Makasih, Cang. Siapa juga. Thank you, Cang. Makasih, makasih. Lagian lo main kasih aja tuh alat sama orang. Ini, Cang. Ayah diojok-ojokin ngasih tuh alat ke orang itu tuh. Kita kan cuma ngikutin bos aja. Ya, tadi kagak kayak gitu. Lu mau gua pedang atau tuh, Bang? Ah, sama lu aja tuh alat kagak bener. Apalagi dipegang penjahat. Gua mesti rebut lagi tuh alat. Mau dilawan pakai apaan, Cang? Pakai alat itu tuh? Iya, tapi gua pengen modifikasi dulu nih alat. Mau dibikin jadi apa, Cang? Pengen tahu aja lo. Udah sana pulang. Ye, masih pada di sini. Pulang kagak? Masih di sini lo? Kenapa sih? Pengen tahu mau bikin apa? Gua bikin perkedel lo, kagak pulang. Hah, bandel banget sih. Susah ya. Kagak ada, aman, sejahtera. Lu yakin ini rumah kosong? Yakin. Tadi siang udah gua cek, dijamin aman. Bener ya? Iya, yakin banget. Lu tunggu di sini, gua masuk. Sekarang gue punya anak baru. Biar gue kepergok, gue kagak tahu. Ada apaan sih? Rumah kosong kasih unjuk gue. Lah, bukannya lu tadi yang nyuruh cari rumah kosong gua dijarah, begitu kan? Maksud gue kosong gak ada orangnya, bukan kosong gak ada barang-barangnya. Makanya mesti kita ambil. Dah, lu nyuruhnya kagak jelas. Wah, waduh tuh. Mesti lapor nih. Wah. Oh, jadi kalian yang mau nyamar jadi saya? Menghancurkan nama baik Badut Sakti. Saya. Siapa lu? Aku Badut Sakti. Tentunya yang asli dong. Wah, dia Badut Sakti yang asli. Ayo kita kabur. Tunggu dulu, ngapain kabur? Kalau ngelawan dia, kita bisa hancur. Ayo. Nyantai, nyantai. Tunggu begini. Apaan tuh? Badut, katanya lu sakti. Coba ini. Bukan alat gue. Aduh. Hebat juga lu, bro. Gue gitu. Iya. Tuh anak kemana sih? Udah lewat maghrib belum pulang juga. Sholat gak sih tuh anak? Ah, gagal sholat lagi di rumah temennya. Mana sih? Assalamualaikum. Salam. Mana Dul? Justru Jamil kesini mau nyari Idul, Mak. Nih nganterin si Gita. Iya, Mak. Gita kepingin kasih kue ini buat Dul. Aduh, Aduh, tuh anak kebohong sama gue ya. Awas ya dulu ya. Dia bilang dia mau belajar di rumah lu. Enggak, hari ini kan gak ada belajar kelompok. Iya, Mak. Bener-bener si Dul kemana tuh anak? Aduh, bikin orang tua bingung deh. Yaudah, kita pulang yuk. Terus kuenya gimana dong? Kuenya kita bawa pulang lagi, kan gak ada dulu. Yaudah, Mak. Jamel sama kita pulang dulu ya. Assalamualaikum. Kita lu gimana sih mau kasih kue lu bawa lagi? Orang bilang kalau mau kasih kue dibawa pulang lagi itu pamali. Sini, ntar kalau orangnya datang bukan sampai ini kue ya. Tapi yang boleh makan cuma Dul. Gak boleh Ma Ewet. Kalau Ma Ewet mau, harus bilang dulu sama Dul. Dan ingat ya, harus cuci tangan. Ah, bawel lu, gua remes mulut lu. Udah suruh pulang. Ah. Assalamualaikum. Salam. Tadi sampai nama Dul suruh pulang ya. Ini DNA penangkapan perampok yang berbaju badut itu. Iya, Bang. Kita berkumpul di sini. Terus, Bang? Lalu kita berpencar. Kelompok Anda lari ke kampung sebelah. Kelompok kamu lari ke kampung kita. Kemudian kelompok kamu lari ke belakang posyandu. Siapa? Dan kelompok kamu lari ke belakang kelurahan. Bang, dari tadi saya perhatiin lari sana, lari sini, kepung sana, kepung sini. Emangnya malingnya ada di mana, Bang? Kalau saya sih maunya malingnya ada di sini. Emangnya bisa begitu, Bang? Ya berdoa aja kali. Oh, gitu ya, Bang. Bang, perampok yang pakai baju badut itu tangkap di kampung sebelah, Bang. Tangkap? Iya, Bang. Ayo, Bang. Kita kepung, Bang. Ayo, Bang. Bang, Bang, Bang. Gimana ini? Ini gak kepake, udah. Yuk, cepet. Jamil, emaknya Dul cerewet ya? Emang begitu. Makanya orang-orang manggil Ma Ewet. Karena orangnya cerewet. Oh, begitu sejarahnya. Badutnya gimana? Pak, Pak, Pak. Ada apa sih, Pak? Kamu tahu nggak badut sakti itu? Iya, Pak. Saya penggemar dia. Aku juga. Iya. Sekarang dia lagi dikepung sama warga. Hah? Yang bener, Pak. Kenapa, Pak? Karena dia jahat sekarang. Hah? Ah, udah dulu ya. Saya mau lihat dulu. Ah, gue pengen lihat nih. Aku juga ya. Aku kepingin lihat. Ya, ini mah urusan orang dewasa. Udah mendingan kamu pulang sana. Iya. Udah. Jamil bilang urusan orang dewasa. Kok Jamil ikut ya? Ya, aku dibohongin. Waduh. Ini dia manusia. Mau kabur kemana lagi lo? Tenang, kita nggak bakalan kabur kemana-mana. Oh, gue tetap. Mungkin ini yang kata orang-orang badut sakti jahat. Kenapa dia bisa ngeluarin gituan? Maju kalau berani, maju. Ayo, maju. Itu kayak... Jangan-jangan... Siapa lagi? Wih, serem. Wah, kabur aja. Kamu temenin dulu kan? Iya, masih inget aja loh. Bantuin saya dong. Tunggu dulu. Lu baru sakti bukan? Jangan-jangan lu temennya perampok itu lagi. Ya beneran lah. Kalau misalnya aku perampok, kenapa aku diikat di sini? Oh iya, bener juga ya. Udah cepet bantuin aku. Tapi gimana caranya? Masukin tangan kamu ke kantong ajaib aku. Buat apaan? Udah cepetan masukin. Iya udah. Sekarang bilang sisir jumbo. Apa? Sisir jumbo. Oh iya, sisir jumbo. Apa nih? Ah! Gede banget. Gua baru pertama kali lihat sisir segede ini nih. Udah cepetan sisirin ini. Oh iya. Wah, semua warga udah gelilit jaring. Aman. Ayo. Semuanya udah pada kejaring. Kita cabut. Cari sasaran baru. Oke. Wah banget, perampoknya kabur tuh. Kita harus kejar tuh. Iya. Nah, Mbak Duer, pakai alat ini orang yang tadi siang bohongin lu, gua tembak bisa jadi kayak bayi. Wah, keren banget tuh, Cang. Iya, cakep banget. Yuk, sekarang kita cari. Ayo. Oh, gentong, stop. Apa, Cang? Kenapa lu? Kok Kacau, Ujang. Serem. Ada perampok badut di sana. Hah? Dia nongol lagi? Iya. Sekarang dia punya alat yang bisa ngeluarin jaring. Hah? Kagak salah lagi. Jangan-jangan tuh alat punya encang. Kagak salah lagi. Pasti itu perampok yang tadi siang ngebohongin Mamat. Ya, kebetulan. Sekarang kita cari dia. Ayo, ayo. Kita temuin. Gentong, anterin gua ke sana. Oke, takut ya, serem. Baju aja lo loreng-loreng, muka pucat. Anterin dia kak? Ah, kalau kagak, apaan lagi tuh? Gua tembak lo jadi bayi, mau? Nah. Oh iya. Ayo, cepetan. Bro, kok bisa lolos, bro? Mungkin lirikannya kurang banyak. Gimana cara aku tambahin yang lebih banyak? Tembak, bro! Di situ, bro. Tembak, bro! Oke. Kenain. Nah, itu dia, Cang. Iya tuh. Alat gua. Balik ke alat gua. Gua, Cang. Dia bangun, Cang. Tadi lu biar gua aja. Sikat, bro. Oh, cih. Rasain alat gua. Kok jadi baik? Untung gua kagak ditembak tadi. Jadi kayak anak bayi. Ya. Lucu. Ya. Cang, tambahin lagi, Cang. Udah cukup, jangan ya. Mamat masih kesel, Cang, sama penjahat. Cukup, ah. Tambahin. Ya.